Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan kami, Posko 44 KKN IKDR IAIN Kudus. Pada kesempatan kali ini, kami ingin memberikan sedikit informasi mengenai etika bersin dan batuk. Mengapa kita harus mengerti etika bersin dan juga batuk? Perlu kita tahu bahwa saat ini kita sedang dihadapkan pada kondisi pandemi COVID-19, di mana penyebaran virus ini sangat cepat dari satu orang ke orang yang lain. Nah, salah satu penyebaran COVID-19 ini berasal dari percikan cairan saat seseorang bersin ataupun batuk. Lalu, bagaimana cara kita untuk mengurangi penyebaran COVID-19 ini? Nah, salah satu cara yang bisa kita lakukan yaitu dengan selalu menjaga etika bersin dan juga batuk ketika di tempat umum atau saat sedang bersama orang lain. Nah, berikut beberapa etika bersin dan juga batuk. Ketika kita hendak bersin dan juga batuk, yang harus kita lakukan pertama kali yaitu kita harus menutup mulut kita. Menutup mulut itu sendiri bisa dilakukan dengan cara yang pertama, kita bisa memakai masker untuk menutup mulut kita. Yang kedua, kita bisa menggunakan tisu ataupun sapu tangan untuk menutup mulut kita. Dan yang ketiga, kita bisa menggunakan lengan bagian dalam kita untuk menutup mulut agar cairan yang kita keluarkan tidak tersebar ke orang lain. Nah, selanjutnya, tisu yang selesai kita gunakan untuk menutup mulut harus dibuang di tempat sampah. Jangan membuang tisu sembarang tempat ya. Lalu, setelah itu kita harus mencuci tangan menggunakan air mengalir dan juga sabun sampai bersih. Namun, jika tidak ada air dan juga sabun, kita bisa membersihkan tangan menggunakan hand sanitizer. Jika kita tadi menggunakan sapu tangan ataupun masker kain, kita harus segera mencucinya sampai bersih. Nah, yang perlu kita ingat, jangan menyentuh wajah kita dalam keadaan tangan masih kotor atau belum dicuci. Demikian informasi yang dapat kami sampaikan. Semoga pandemi COVID-19 ini segera berakhir dan kita bisa beraktivitas kembali seperti semula. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.